Zibá néki Arkanor bútore terrorist Mog bagi AA asé, íbaye ekor for ek nathok ókkol ar propaganda ókkol cúru gorí diyé. Ehón social mediar mazé dhoilla bodhoilla ítara hóbor ókkol lekédde, zibá néki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, híbar uggúa sodosyo asé, hítara dóijje buli hoi dhoilla dhoilla propaganda ókkol gorér, héndilla hítara media ókkolor mazé dhoilla bodhoilla ARSAr babote lekédde, héndilla dehá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya zati bái boin? Acá gorí mor onora zeddúr asó heddúr bála asó buli. Alhamdulillah, mui bála asóm onorar dua forte. Aijja onorar muúntu kessú Arkanor bútoror Rohingya koumor hóbor loire házir óiyum, hás gorí aijja din tarík óilde 5 tarík Epril 2025. Acá gorí mor onora fottí zone hóborore cúruttu lóti céc foijjonto saban, ar faille onora video share mari di fottí zonore saibolla cúzuk gorí diban. Tóile aijjar hóboror mazé añára saiyum de zibá néki Arkan state or bútore Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítara dinor for din mair háddi hánore bordac gorí no fari. Ar duniyar muúntu añára Rohingya koumor hosúri dehábolla buli óre, ar Rohingya koumor zendilla néki háte dui party, sairgúa party asé, héçe bútottu zibá néki ARSU, ARSA, héndilla Islam Mahaz, héndilla néki ARA asé, ítarar dase kessú hosúri ókkol dehábolla buli óre, zendilla néki dinor for dine Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttu ítara mair hár, iínoré sofai dibolla de ar dase hítarar zendilla néki lana kemp ókkol héndilla Mog bagir áñttu dui de héndilla sodosyo ókkol asé, hítarare dilor buz dibolla buli óre, hítara duniyar muúntu dehá de zendilla néki ARSA r áttu ítara dóra hár, iínor dase pablik ókkol dóredde, pablik ókkol maredde héen gorí óre dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér. Fúañti fúañti January 4 taríkke 2025 ítara ekkán dhoilla bodhoilla statement bair gorér, héndilla asé social mediar mazé lekáfora gorédde, uggúa ARSA sodosyo asé, héndilla armyre tara dóijje buli, héndilla kessú uniform, héndilla asé kessú head ókkol, héndilla áñtiyar ókkol tara ziín asé, ítara Mog bagir áñtiyar ókkol muúntu diyóre héndilla bekka ókkol di, ar Bangladecóttu héndilla dase tara uniform ókkol sábai loi zaiyóre, hítara dase héndilla foto ókkol mari, foto híinor dase social mediar mazé lekáleki goríyóre tulédde héndilla dehá zar. Ar dase zendilla néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, hítara zudi Rohingya zudi héndilla áñttu dui party ttu zudi fuain duri faitto, hítara dase social mediar mazé aníyóre deháito, kintu no dehái. Kintu dase kessú hítara dase material ókkol héndilla asé, head héndilla asé, uniform héndilla, bag héndilla, kessú dana héndilla asé, kessú dase muúntu áñtiyaror gurare cover gorí de héndilla bes ókkol héndilla hítara iín aníyóre dase foto mari social mediar mazé dehár ar dase lekáfora gorér. Ossó de híin dóra háito híin dase furan óito ar híin dase dúile táile óito, ítara noiya notun direct packet ottu nelaiyóre héndilla duniyar muúntu dehá de héndilla dehá zar. Ar dase zendilla néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, hítara aró ehón Rohingya koum zendilla néki háte gona hoggúa asé, ítara dase zulum gorá dase torture gorá cúru goijjé, zendilla néki Murur Uttara Nakkura héndilla Ucúinca hoó de bura hidde fare, iínor mazé Mog bagi AA terrorist or member ókkol héndilla zaiyóre dou loi héndilla laçi ókkol loi zaiyóre héndilla áñtiyar ókkol loi zaiyóre maincór góror mazé dou súri de héndilla áñtiyar ókkol héndilla zendilla néki laçi ókkol héndilla oinno sis ókkol asé buli hoiyóre ítara tuwar. Ar dase Mog bagi AA terrorist ottu zendilla néki member ókkol Rohingyar áñttu dui party ókkol dóri féler, iín dase añziki buli hoiyóre héen gorí nathok ókkol sázaiyóre Rohingyar fara ziín asé híinor mazé zaiyóre ehón dase January 4 tarík 2025 mazé lóti loiyóre tara cúru gorédde dehá zar. Ar dase AA terrorist member ziín asé ar Mog bagi ziín asé, ítara dinor for dine fottí din Rohingya koumor átor mazé dóra hádde ar mair hár. Ar dase hítara zendilla néki Rohingya koumor áñttu dui party ókkol asé, ítara dinor for din fottí din dase Mog bagi AA terrorist target gorí ítara loi lorai ókkol gorér. Yiánore bordac gorí no fari zendilla néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítarar zendilla néki betondári dase social mediar mazé hás gorí de media ókkol asé, ítara héndilla Narinjara News, héndilla Mondu Daily News, héndilla dhoilla dhoilla tara zendilla néki news ókkol asé, iínor mazé Rohingya koumor ulda fulda héndilla lekáfora gorér ar propaganda ókkol gorér de héndilla dehá zar. Kintu zendilla néki hás gorí Rohingya koumor bútottu Rohingya koume zendilla néki áñttu dui party mujahid ókkolore support goré, ítarar support homibolla de, supporter homibolla iín hás gorér de dehá zar. Kintu hítara Mog bagi zendilla asé, ítara zudi manúic dóri faitto, hámaká ítara dase social mediar mazé aníyóre aga gura gorí félaito, ítara dase iín viral goitto, ar duniyare deháito, ar zendilla néki Mog bagir AA terrorist or member ókkol asé, ítarare sántona dito de, ítarare aníyóre deháito, kintu ki yián no de hénolla buli furafuri nathok de hénolla buli óre hítara dase uniform hodún sábaiyóre héndilla duniyar muúntu dehá de dehá zar. Kintu hítara zudi manúic dóri faitto, hítara hámaká muúntu aníyóre deháito, iín dase jhút misá hotá. Mog bagi ziín asé, ítara zendilla néki propaganda ókkol gorí misá, hín dase ítara gorér de hín sóiyi no, hín dase kessú no, ítara dinor for din Mog bagi ókkol dóra hár, mair hár, añáre dóijje, añáre maijje, ziín gorér íin dahádde íin kessú noó. Ar duniyar mazé zehón dase ziín niki Mog bagi ókkol asé, íin dase ek lomboror bútore genocide gorér bútore ar misá mazé. Ar ziín niki Mog bagir er member ókkol asé, ítara ehón Mogor torfóttu ziín niki añárar ze party asé, Mogor e terrorist ítarar torfóttu neeli zaibolla, ítarar gurufóttu neeli zaibolla beca beci cesta ókkol gorédde yían dase Mog bagi ókkol ottói, héndilla Mogor terrorist leader ókkol ottói dase ítara ki gorédde ehón propaganda ókkol gorá cúru goijjé. Hás gorí añárar Rohingya koum ziín asé, ítara fottí zonottú buzá foribó de, iín kessú noó, iín ekkán propaganda, iín dase añárattú buzón foribó, iín dase añárar supporter homaibolla de, añárar koumot ettefak homaibolla buli ítara iín gorédde yían furafuri dahá zar. Ar dase Mog bagi e ókkole ehón dase ziín niki Rohingyar fara ókkol asé, iínor mazé goli goli manúic ókkol añzi giyói de híinore tuaidde buli hoóir, ar maincóttu dou suri héndilla laçi ógera ókkol asé híinore añára talac gorídde. Héen hoiyóre ziín niki Mondu uttore kessú háti gona Rohingya asé, ítarar fara ókkolor mazé goliyóre tuar hoódde héen dase ítara ekkán maincóre zulumi gorér, ítarare emzan lagaiyóre ar uggúa duwá uggúa musolman asé, ítarare yó zulum goríbolla ítara cesta ókkol gorédde yían dahá zar. Ar dase ziín niki Mog bagi e ókkole dase hemayet gorédde añárar Rohingya koum ókkol asó, onoráttu dase ekká buzíbar cesta gorón sá, kiyólla asóle iín Mog bagi e ziín asé, ítara dase honó halotor mazé añárar Rohingya koumore cánti dibo de héen noó. Ar dase Mog bagi ziín niki asé, ítara honó hókumot noó, ítara dase óde bagi, ítarar átor mazé zaiyóre dase cánti loibolla de, ar dase ítarar átot loiyóre zaiyóre cánti táibolla, nationality táibolla, zará zará ítara búl gorór, kintu ítara honóttor mazé nationality di no fare, ítara dase honóttor mazé ítara Rohingya koumore mani loi fare de, héndilla noó, ítara aijjó sorhar noó, kintu ziín niki Mog bagi asé, iín onorá dekór, dinottú dine fottí din dase añárar Rohingya koumor átor mazé mar hádde de, dóra hádde héndilla dekór. Onorá beggúne acá gorór ar dase onorá beggúne buzíbolla cesta goríban. Acá gorír onorá beggúne buzí faron buli. Ar dase onorá zará niki Mog bagir andar zaisón, onorá totally no zaiban. Acá gorír fottí ekzone e hóbor saiyóre buzí faijjón buli. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.